Tabuk norokno CMPC ni swkang yaphangni kok kisa brief chikon sakhe sai khna rwmano. Agi puila o chwng o je chini self help group, chwng puila kaisa kaisa self help group snammani yagulo borokno teisa kotor body khe snamwi rwo federation. Omoni swkang World Bank ni phase 1 puila choliwi thangkha 2010 ni simi 2019 jora. Hinkhe tamo second phase phai tongphiro. Hinkhe agi phuru chwng tamo khlai, kaisa kaisa self help group khlai rwinai, bongno janja ja activities, livelihood activities no, a rinani, pun rinani, wak rinani, mwkhwtwng thaikwtwng kainani, abono chwng bongno phwrwngo. Kintu borok skill ya, borok abo scientific knowledge bai khlai maya. Mane traditional knowledge bai. Hingkhe tabuk chwng uansukha je climate rok change wngwi tongo, kwbangma jinis chwng jeta saimaya unscientific, obono chwng scientific bai khe bongno training rwnani bagwi. Hingkhe chwng tam khlai agi o borokno training ni bagwi Agartala tlangma thango, ba tei kaisa district o ma tlango, ba phataro tlangwi ma thango, Kolkata ma tlango, Tamil Nadu ma tlango, West Bengal o ma tlango. Hingkhe jotono thangmaya, kwbangma jaga hwnkhe borok success khlai maya, karon borok training maya. Aboni bagwi chwng naio je permanent kaisa training center, community managed, kokthai bujidi, community managed training center, borokno manage khainai. Oro o jebong chwng self help group mai ta sak baithang chwng bachanai dol, abo haino chwng sak omono teibo phan rwnani bagwi chwng tabuk kaisa training center o jaga o chwng koyekjona leader rokno tlangwi phataro training rwwi tubukha hwnkhe borok tabuk oro te training rwphai mankha. Hinkhe chwng o nokni laisunani, kamini laisunani time no basi rwnani bagwi orono tongjaknai jat khlainai chwng oro training center kaisa khlaikha. Borok orono tongnai, orono chanai, kaham khe training nawinai, borok teisa jani ja activities borok khlai manwinai. Karon chini activities tabuk main focus hwnkha hinkhe fishery activities tongo, ARDD ni under o hwnkha hinkhe wak rimani, piggery, hinkhe goatry, pun rimani, hinkhe backyard poultry, abo kaisa tongo. Hinkhe tabuk agriculture, horticulture department under o hinkhe chwng 25 ta crops no twinai, mwkhwtwng thaikwtwng twinai, chwng tabuk cultivation khainai, chwng chini group, PG, producer group rokno chwng abo utsaho rwi tongo. Aboni bagwi mo srai srai tabuk jemon mwkhwtwng thaikwtwng kainai borok alada group. Sudu abono twi borok training mansinai. Hinkhe chwng borokno tlangna nangliya, mane ayangni trainer oro tubukha hwnkha hinkhe no borok oro jotono training manwi mankha. Hinkhe oro tongnani, chanani subida, jemon chwraino abuk twi charwnani bagwi poito kaisa room snamjak. Karon kwbangma chini bukhuk chwng tongo je bwsa gwnang, phai maya, ba teisa abo naina nango, osubida wngo, aboni bagwi borokno alada khe oro jotono tongnai subida khlainai. Prai 15 lakh chwng trust ni hoite chwng rohorkha, aboni bisingwi 11 lakh ni upor khoros wng rakha oro, teibo tongkho, tei kisa chikon mikon abo tongkho. Aboni bagwi no hwnkhe iko tini chini speaker phai inauguration khlai kwlang thangkha, khub sakha. Hwnkhe tabuk omoni pore hwnkhe no chwng functional khlai mankha mo. Hwnkhe omo 23 ta block tongo chini tribal dominated blocks Tripura o, karon chwng o project TRESP sudu chini bukung bara rokni bagwi simi no samung khlaio. 23 ta tribal dominated blocks o nwng Jampuijala kaisa blocks. Hwnkhe protek CLF aro kaisa chwng model CMTC khlainai, protek block o kaisa khlainai. Tar mane chini 23 ta target tongo. Omo khe tini simi chengjak sinai na? Inauguration khai rwkha officially, hwnkhe jephuru khwnan simi ya, mane jephuru chwng ready wngo, training bagwi program fix wngo, hwnkhe chwng program khlai mankha. Mane beng ready wngbai kha mota. Sir ni sinimung khe? Current hwnkha hwnkhe, acha, ani sinimung hwnkha hwnkhe, ani bumung hwnkha hwnkhe Jibon Debbarma. Ang o TRESP ni state level ni tribal development specialist. Hwnkhe joto training management aborokno bo ang naikol. Hambai. আচ্ছা, আজকে আমাদের জাম্পুইজলার প্রথম community manage training centre, শর্টে CMTC, inauguration করেছেন আমাদের honourable speaker sir, in presence of honourable MLA 12 Takarjala এবং 17 গোলাঘাটি এবং আমাদের অনারেবল চেয়ারম্যান ও আছিলেন। এই সিএমটিসি হলো ট্রেপসের প্রজেক্টের নিচে করা হয়েছে, ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের একটা প্রজেক্ট। সিএমটিসির মূল বানানোর পিছে কারণ হলো আমরা দেখি যে আমাদের যে এসএইচজির দিদিরা আছে, টিআরএলএম এর নিচে হোক, ট্রেসপের নিচে হোক, ওরা যখন ট্রেনিং করে ওদের থাকা বা ট্রেনিং রুমের একটা অসুবিধা হয়ে থাকে। এটার জন্য সিএমটিসিতে আপনারা দেখবেন যে ট্রেনিং রুম দুটো আছে এবং আপনার থাকার জন্য 40 বেড ক্যাপাসিটির একটা রুমও বানানো হয়েছে এবং সঙ্গে সঙ্গে অ্যাটাচ টয়লেট এবং বেবি ফিডিং রুমও আছে। এই সিএমটিসিটা কিন্তু আপনার সিএলএফ এর থ্রুতে, রাংমুতাং সিএলএফ এর থ্রুতে ম্যানেজড হবে, যেখানে যখনই ট্রেনিং হবে, ট্রেনিংয়ের যে হলের রেন্টটা আছে, এটা কিন্তু সিএলএফকে দেওয়া হবে। আচ্ছা স্যার, এখানে টিআরএলএম এর বা ট্রেসপের থেকে বিভিন্ন রকমের ট্রেনিং সবসময় হয়ে থাকে, যেমন এগ্রিকালচার রিলেটেড, আপনার কিভাবে ফার্মিং করবে, এগুলোরও ট্রেনিং দেওয়া হয়। আপনি যদি এআরডিডি সেক্টরে দেখেন, পিগারি এবং গোটারি এবং পোলট্রি, এগুলো কিভাবে করে এসএইচজি তারা করবে, এটারও ট্রেনিং দেওয়া হয়। এবং আপনার যদি টিআরএলএম এর দিকে দেখেন, ভিওর বিভিন্ন ট্রেনিং থাকে, এসএইচজিদের বিভিন্ন ট্রেনিং থাকে, সিএলএফ লেভেলও বিভিন্ন ট্রেনিং থাকে, পিজি প্রডিউসার গ্রুপের, নন ফার্ম কালেকটিভ এনএফসির ট্রেনিং থাকে। এই সব ট্রেনিং এখানে যাতে করা যায়, এটার জন্য সিএমটিসিটা বানানো হয়েছে। আচ্ছা স্যার, এরকম সেন্টার ব্লকেই হচ্ছে এটা, নিশ্চয়ই প্রভিশন আছে। আর যতটি ট্র্যাপস ব্লক আছে ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের অন্তর্গত, সবখানেই হওয়ার কথা স্যার। আচ্ছা স্যার, আপনার আমি ওবেদ ডারলং, বিডিও জাম্পুইজলা। Thank you sir.